ensema ya computing and informatics ngwigeli bali ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration. Asinsema ya electrical and electronic engineering ngwigeli bali electrical installation na wigo electrical engineering. Asinsema ya cosmetology ngwigeli bali hairdressing wigo mbabwate fashion design ngwigeli bali food production yani cookery na wigo food and beverage production wigo mbabwate course ya driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samariata n'engoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obugundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali yakirito kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obugundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kose obakirisi ni gwetrasa kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyo liro bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Omugavana bwe county ya Kisii Omusikesi Mba Arati uyubwa nchite gokina chisemi nabono obuna enchira ya moyo goikirania egati chira chiri alire tabamenyi be county ya Kisii nigo akobaharigania abali bonsi baruete okobolia gwokonyora chibasari kurwa chi ward chonsi cha South Mugirango e ward ya Tabaka buikanga Igetenga, Bogetenga, Chitago Burabu, Namuticho, Wikirana Ase Egeti, Kianya Marambe, Jumatano Yechiriki Isano Naisato, Emutinyi Okane Umwaka 2026, Uchagira Chinsa Ibere Chiamambia, Asumo Yega, Bugo Chakia, Nakwena na Chibasari, Igetembe Television, na Getembe Fema, Ntokole Teremo Yugoyo, Ayemo Asiyemo, Mwensi Mwaliganiwe. Kazi inaendelea. Serikini sano na ibire umutinye noyo kano mwaka no yochirwere mirongo hebere netanomo mancho muligerende no kwegena mbiyorando siasole na gokwanire abaye gokwaregane kanyora mangana meye yekionga chinsenye chiabona butiko eliterane sera sekunde a sense milioni minyoro ni gale Wilson makoli na gosabire tosukale. Kuchaki kiunga chinsenye chinga kiensengi ma ya lengo chengera litukuli obochenu litukuli alero. Nsemo ya bamenyi baibeno hime ya nyalibali chache kaunti ya Kisii. Igo lero banyoro bolingolia no bugweni babosa inse yo muroberi wo MCB enseme yo muskestiba harika. Kukwana chinga kecho nigo bako keregetambo kerekyo nago tebuna. Igo mochakano moya wobochenu ase jinseme chobere konekiwa. Moyoga nigo kolekana sigeti Kenya nturago muri Sudani runtiri naragotirwa sinchira yo wikirano.
Kero mwaka chitarikisa nebere omotinyukane ensengima nigegochengera rituko lyobochenu na kurwase kaunti ya Kisii esemeiga yabamenyi na muna abantu b'emyaka minene niko barabwo balingoligwa na kwegwa bubwenia babosa bataligwakanira kende gyonsi murubulyo waiganigwa no MCA we wodiga Moske Steve Arika bakobwaterna ninyegetalie emo yabanyene kurwase kaunti ya Kisii na irane iri rituko lya rero ngambu yamano so medical camp yabe getuge ganyanturago twararira abantu abange bachire una bono ndocha abantu baito abarwaire bachira so bonge abande bagopimwa bakonyorunga mbatakire kolifa ugo cyasenya gitari ero ligere gaiga eko bakoba buya nande yairana uko na chiga kicho niko bate obuna oyiga no mochaka no moya kyobochenu nabuna ekiga gya konyire haso gusiria amaroire au hasimibere yabo nakuba monongo erari bageri nambi ya mono asengincho yobo konyi baruri gucia sekinyoro nabangina bachorera abange kuba mona bangina narabara abange nabagaka nande nigo yarenge medical camp yarenge yabangina bakunenki ntoko ganina chifamilia abante bakari gusira inchire ya mubasokano nakuba mona nigo bachira sengincho ari detection sia sengincho yogo pimo mapema umuntu opimo se nabwate pressure nabwate nonye ni sukari nagopimo nonye cancer chance nakuba mona go semiwa mangana mental issues abantu mbakwanirwa sengincho yoburere bwebirengereri bona ari kwiruri bageri ria bene gotebya abantu bonspina ekero mubiro gore buyanto kuganitwa aratoma kwenda nyagitari ukwana chinga kicho nigo kuboli kuba kwabekwa hasa abantu wesokia mapema asobolingolia bunobo kubakonya okia nibikore by'abantu bagusiria magimabo mubasokano ne chinga kichio harika wene kebuno murobeliga nigo konya nonyena bamenyi kuraisiko yewodi bino nekerenga no gokonya abantu baito kebochenu gutanga mbuya kubwa kubwenya igo abandi bapimirwe abandi basomiwe abandi basemiwe igo ngwaka nande libagalinde nkolira se pastor Rogers Nyaputo kiagera abantu balero ba benefit amasabo bakokubweniwa na bali banyoro bosemia mbaro bali bara affected na HIV positive na baro banyoro bosemi bwabo ne seminar na ende ntwigwana nga SCPO eroswe yokoranga na nyimbali batere sokia na baro besokie aiga kara medical camp to bwate tirikoli ke bande nga kaikwaro no rukiamo kama no runyamache no Rwanda se sokorwa kwa singurigiri gore ngopongesa abantu baitu ba elite promoters kwa sanko ba congratulations mbatanga na kurubeno na atangana asekenye ngima yaba namba 4 lakini asegoeta Nyanza woja Kisii nero yaba namba 1 igo nkobatebinga imbiamano munatoa tenga ibeno no benchmark nyekoba nande na bekoba nande ne wiki eri assessment account nande ni beno yatangana nkurubaterega taseni cyagatembe kuraiga ibeno imenyeri bari chache county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Ontiri Mwemse wegodi ya Karenyo Moske Jeremio Ngaro nigeso kire hemeti nyetano yoka Gisacho reto ebuno mwemse wegodi yo na wigorero hakwanire merobili ayamugendro eyekiranire hinse yoboragwaye na wiga yarachie gwikirani egati yamugendra yo no kwagacho kwebirasi vya ECDE amache na wigo chipara okwana na bariri koroi konge nigo wigo Muskongaro erahirire chingake chigaso kukwaniro byabo kubwata chikura asa tebiro mubaro omonene oisegwe sokya na kubwata chikura nigo mugusiara chie kobase map yakonyora ubutenenku bwense Ebirasi bya bana bya ECD on education na have identified as ebire ebinde byachakire ebinde bigendereze na ende na identify baka na bekire budget for 2026-27 ngaitugo jikogenda na nyodere ngaji deficiency ya renge am addressing the deficiency na ende toko enda 2026-27 budget year abirasi mbere toko jikwagacha na ende ekera toko enda igoro ya amache bono igabuna tolega on Friday and Thursday na igora amache buna bono kiamugake amache nata etegocha nte etego check nyoni jisoko jirje akambura kagatu etenkanga ina bantu baitu nkorozi tori amache nyoni chindoche nyaka wachiko bororo chibara na cho the key development partner as obokoreri
tinto enda tukuigura chindo chibara cheito kuna ikonge chibaranga ibere na identified na cheire ji contract nyaka wajigo kole gas chibara ebare kogenda uchinyahura mate ebare kwenda chichuma tayari paka chichuma on Thursday am tractor jarengo amache na arwete kurunyesi yorogoro ikaratanga ake chipara kerato goikana ende nyoe na iga kurenderie chieri ebara tayari igero almost being complete ebara ke amate kuruge kendo gochinyandrema igero almost 65% done ebara chibara goeta twarosirie nene ndogende koros embura neregerete angatwakor yote tukukwana iguru ya Nyamira na Kisii one otutagite tutware Kisii tutagite Nyamira tutware 1.6 million chikura na Kisii etware 2 million echuta yare otugutwara 3.6 for Fred Okengo Matiang'i ekatoko endas chikura na kitutagite ngapa muraba itu basoke pi abangina basoke kero muntu asoka bwate kura neinga tokogenda nga twanyorire chikura kurugusi 3.6 million then we are home and dry togenda isiko gosuma kurweza abantu nyaka batokoba ekera go jabona paka se wodi yane paka nyoeni goro na tioterereti abantu nyaka bakubwata kurugoro kurumuisonde gotiotereri torenga inki abantu baito nyaka bakubwata chikurechi bon naende ngosaba aba chief tubwaterane tuangu ya batara tware bibande batware bibande bagokora kubwate bibande bacho babwate chikura kara chikokonya abantu 1.1 ngokonjira abantu per capita ekero sense statistics jiko irua sense ngima na bantu irua statistical nkubanga chire ngakia mwanto nyaike nyorekyo ngakia abantu bakonya konyora eshia yobotene nkubwense ekyo ekenagia konyanga kero chitwana manyere ngachikura irenga chire bantu barenga bare nyono obotene nkubwense botene nkubwe county ngo manya bare ngabantu baraiga na abange baigwendagerena niga Mwanasiasa kurwase bunge ya West Mugirango Rochas Muturi niga beiru murayo bwango muno besoke na gukwanira obuya obubura chie hasu Munyamira hasegetange kireli stage isukobekwa ikonge hime ye bunge ya North Mugirango kurengana na Muturi niga tebruna magendra yo niga rakonya muno murimi wa matoke na bwigo chi factory cha gwetera ligo lirio bosombi wecha goika ase chiro ya Mombasa nigo lirairane segento kera konya murimi hasu boiga mochiri abaraibali barorekanire kwamirerio muroberi yo kukwana kurwa mongoro isime ye wadi abuchora ni gobo igumoturi atugutira mangana buna igara chigwetiya hasokura nekerogo kyobo jumbe bwa West Mugirango libagelio hachi kurigekero kyo mokonyi bo mugavano Nyamira asate buna ingana yobolimo herena chi kogendera kurigekero kyo jumbe bwa West Mugirango omweli ni gomoturi hagendera gukwanira heganga yo musika Dr. Fred Matiang'i yokurigekero kyo bonera ibwense asate buna goiko mubaro bwa bakishukura omentekane wetera asoko bwata chikura SGR omosikoito Uhuru Kenyatta ekeralingo bugambi na toete station ya SGR iga ali town yeito ya Ikonge abantu tukagoka sana tukamanyana bono chief factory tobwate Nyamira county and Kisii county chief factory I'm not talking as abantu bakora excavation kia soft stone chief factory chirigeta abantu chikoros product yagenda Mombasa yali nemeli byagenda ngumbu twaka numusara at the end of the month abali mbaitu baka numusara at the end of the year bali upon us nechi factory cheito chechi chai transportation cost yecha yeito kogenda Mombasa echirego lakini SGR ebasa kuchaka ikaseito Ikonge it means echa yeito igewecha kuba transported to Mombasa at a lower cost and at the same time yaiko mapema ekere station egochaga ali Konge ebintu nebinge birachenji yororo 2022 na boleti obochumbe wa West Mugirango inkaira lakini makambacha 2027 again tundenge tiga ne lisolian no bochumbe wa West Mugirango nege ntontakete ko bochumbe ntakete kusalia korosia ebinto byasalekire West Mugirango for the last
10 years ondete yora Virosio tatika Rogers Mutiri eliyovalia West Mugirango obuchumbe wa West Mugirango tinana kubuli kirwo kende tinana kubuli bwa MCA tinana kubuli bwa senator tinana kubuli bwa women rep tinana kubuli bwa governor egintu nkubulia anywhere asengotara no buchumbe bwa West Mugirango ondebwezi ukwana kende outside what I'm asking mwamukani yaya twange aseli tukeli monana gotebana giteki nganguri tiangire libageli gotebya bagambi baito abana baito gichensi bali batara register bali batara nyole bibande. This is the right time mogenda sabagambi babalikira marube muchake a process yokonyora ebibande eyego kogera mo register as voters abantu baito tigato bakurerega asenga kieye tuleboniga nenga na intu mu buzibo no tubwate omwana ominto okoliya obonene bwense ekero omwana itokoliya obonene bwense abantu abatanga nitokocha kumwakera chikura nintwe abana bamwabo ntobwate ngaki kuchimotuga iga onye tura register liyenchera yo kwe register tonyole chinamba chisaine boniga abantu batuchaite bagoteba chinamba chite chire chinke na intu ntwe maite namba chito nchirinke. Report twanyolere kurwa IPC nelina abantu baito banyamira county. They have only been able to register 3,000 new registered voters pamoja waka chikura. Na abantu baito ba Kisii county they have managed to register 5,000 of total 8,000. Igo eyine nambere insebobe wamenyi begwadi abochi borabo bagokere getambukero ye county ya Kisii gwetera somo MC borongo rwoni koda masomo amba gokunyegesima kia macho kwene kibuna mbabwata macha maya kukwana na getembe ni gabamenyi abo barabuna okoba kwa mache gochokea ni chisabali cyabangina kugenda kuligia macha yo omumsio yo nigo ateruna gwikaba kichukura basiro kigima okini hebirengo obya magendro muri kitogiri batikopi arobotiro sinchira yo gwikira amenyi be wodi ya boch barabo banyako bakogokera igetambukiro cy'umwe MCO bo Nicodemus omwamba asuko bakunyere gesima na kubaroroberia okubaho kwa macha sorgongurwo okwana sensemo ya nyabongo asuko takibwa kwegesime kwa abanya to bagokobera roni ko bagetembia asuko toka kwegesime ki nabo yiga macha gucunya ko bakonya kwangoya okubokariri bwabo ekoira ni irimbi ya mono atomo isimi goito omwamba otoleta ira mache yasamo konya Jira mosimi wakarire buya atara tera maje miyamana mosimi wogenda miyamana nigo bamwakembia omwe MCO yo basoko bakonya gokinia magendero na mono ko bakonya sikonyora bakoenda orucha sa tambe abo yogesime ngicunya ko bage kubakonya ya tonyaga ninga kietambe kono ko maje kana be kunya mongo bagambe bararurenga kietambe twara kora maje ye to gokia tambe bangina bakoenda bakabande bamogeni ochiri gagutama otigeke mugetono rojogenda bona twara ngambi ya monzi gakoreki ya mama jama akire ngambu ya mono tetane ngor kujoisi nyanjama iganya bongo tuchandikete na mache bono gagitonya rumwe musie ito tolete ira mache bono tutagete gaginya sai tigamokonya na ndamo mugambi bwae gakiagambi amaja yatwanya kana tujinga tukitambi lakini bono muzimiwa munanya lendiriga ninzi twagokire soko nyarente muzimiwa nande to gosaba nandu munapwanya lendiriga akoroka nandi tubekere kitangi tunyanyore tunyanyo nandi raundinde nakende turakikogania ntogote twatwarira bakanguroti tukurwa saa tambe yoko 10 twiranirie mucimi gominta omwamba asogo torentera masi nyabongo twabe no mogoko manene asiri tukoria rero asa marieta nguru kwa rispa ke mundo mumanyi mu pasto nyabongo PH abaire toko raga gasenge njoga egetunwa mache toko cyane gatoko enda tambe lakini wetera ase obora ibanya sae mweshimiwo ito mwamba otorete ira mache twatebire ngambi ya mono omone nako siseni nanda agendere gokonyo gende gotokorera magenderero igo monene tigago siseni mono mweshimiwa na abantu banyabongo bonsi ngagerete bagokire mono muna bono twatware kambi twatware challenge senge nja mache na mache tuko twerera
lakini rende Nyasaye natokonyete akayamenta tugakore kambi buya. So even this year tutware kambi, I hope nga Nyasaye okorira maya at the right time togo ike kambi y'umwaka uyu ega ntugutware mechando. Ujumbe w'ensemo ya bochi burabu Nicodemus Umwamba nigo akiri kukuguchiase barianda ke bakumurwania ayako bagwanjira na iguru yo magenderaganya ko bakurwa senseme iyo. Buri amato ngana maje bakoreta ngatimura abeka maje atari budget inyo ncho mwezi migo ino tinabeke budget. No barega abono barigerete bosaiga lakini rene ngo basabera ngana barabuti gabanya kubeka amato egera abantu baranga moyo bare no bare buya mono. Nararingi kurwa sensemo ya Nyabongo ime ya bochi burabu constituency ya Machoge abwa burabu ngori watere gatama Maria Tanenje Gilbert Kobi bravo na sorobati rumunchumu hilia tonyo mutimo koma ketu kuirana togenda ne kyonga senchira yobo ikirano. Omugavana bwe county ya Kisii omusike Simba Arati uyubwa nchete gokina chiseme na bono buna enchira ya moyo goikirania egati chira chiri alire taba menyi be county ya Kisii nigo akobaharigania abali bonsi baruete okoboli ya gwokonyora chibasari kurwa chi ward chonsi cha South Mugirango e ward ya Tabaka Buikanga Bogetenga Chitago Burabu na Muticho wikirana ase egati Kianya Marambe Jumatano yechirariki isano na isato mutinyi okane umwaka 2026 kuchagira chinsa ibere chia mambia asumo yiga bugo chakia na kwena na chibasari Getembe television na Getembe fema ntokole teremo yugoyo ayemo asiyemo mwensi mwaliganiwe. Kazi inaendelea. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igeko kwarigania ase intake y'umutinyu gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwige bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwige bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwige bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design mkwige bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cyobo bundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkanyora ale kibesa ekyogo soma nande nato tebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkanyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachago tokonya asama tukagocha biyamon
asamange nabo okubatalira ase skuli giga kose obakirisi migwetarasi chilamba chabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyobwenyolero bumanyi ububurago konye asubagima obumakiaya. Karibu na ndo mwanchomo ligerelia hoyo kabeire omuwaziri w'ekisemi na bwigo yo kuligekero kyobo gavana ase kaunti ya Kisii omusike Hezekiri Machugu igene kiri habasa koba nelibaganene lyokubulia abaiboli babo gochora habarai bali babwate baranyare bagwikirania amagendero omusike Machugu nigateruna okubwaterana nabasa ninganara bekaso mustali bosuye hasogo chiago tinyana gwikirani chire chabo asabo karali chinga kiara swabisi asabaiga mochi homura ho Kenya kwanza omusike William Ruto tukubulia bachumbe baito baita abana baito moya babake ebiri erite basagweta punga yo komenta ebango kiagara eribonege guchukubane faida erige guchukubaito moyo na ende ntumaite ngasense ito ya Kenya rero chigasi ya kongire igo kere egento bago korabuneke bago koron their own rasima tubabwatesi na ende tuba encouragement none serikali nebwanete kuba encouragement punga yeito ebabwatesi ase kerenchera nate abase ebigori byito abasaye nga ekero mwangire nafasi yoko bigabana yito ya ino ya Kisii County ntubwaterane pamoja n'abantu baito bonse be county poranga ekegori geke nga kitogesira nga kitokeburugera na barabwo bacha gutenere gesaku na ende na barabwo banyare kwegokia no barayo boronge na mbarabwo abange ase serikali ye county turabeke abande babe chisi minister abande bachichi bobsa abande babe chisiyo kiagara babwate chinguru na ende babwate ubumanyi bwo gukoregashi igo ntusirikiane pamoja na barabwo na bonse wakisanga ekenyoru gitu ge county ya Kisii kiachire mutwe nchencho yo monarenge serikali ya Kenya kwanza ebintu twarikirane tekaro twajete water park abantu bamintumba inyori kwanza epara ya kurukeroka uja Kisii eyire ngote mono tubatebe pare rinko bari uyale nko bayarenge dual carriageway egente kyo tindo chinga kiabeire nkeri aso mupango bantu bamintumba inyorete ibeno medical center eyo nero abegeto borosonga yagachwe unaba umonebo wense Kenya egento keriga kehwa egento twalikerane tenga gusi nebwanete gutware airport enene kiagera bagusina abanyabiashara abagusi mbaga neti abange karoba ku Nairobi airport asabago chegatabakana ngasironga gusenyanguso egento turoche nali bakogenda barabya suneka batebanga airport ngochere binte bimbiyo naroche chichiro eyire gasi ye county government chichiro echinde chigo chikoigorwa biashara bitayo kendegetayo alia talinga priority itubuno mugusina kikeri tuganeti tubwate bintu tuganeti ebintu biraigore biashara ebintu rarenga na intwe amagendera itumbu yale igo tindaranga kende nkere kiengencho kegoja gokorwa utetiga pengine egento bagoja gokora siasa eri ya kawaida na ende abantu baita bagusimo inyore intuntu bwate umurayi itokoro ku Fred Okengo Matiang'i mo seneta wi kaunti Nyamira omusiko kongo mogeni nigaereire libagalia ye buno mo seneta asokubulia mubuli igoro yobutumeki bwechibesa no bokorali benyagitali ase kaunti yo ukwana chinga kicho mo seneta mugeni nigateruna nigara chikogendera gokorera abananchi banyamire mirimo eyo babete bakomo cholera suboigo mubuliro mugamba na wi kaunti omuska musinyeribo
wesokena gukwanira igoro yobarabi kanti eyo hanena subutumiki bw'ekibesa igo gasi yani yo kurigirira cyo butumiki bw'ekibesa bole se kanti ya Nyamira ine gasi y'abaseneta baho kora county 47 ekero to kubolio nga umudi totebere nga kibesa mbo bekitumegete tali bite na tubwata no mugabana no gotema kurende besa yatumiru na serikali ekore gasi ekororekana na endera konyo mwananchi ono ndabuli umugabana erenge kiye kugekora umudi tagatotene contract yamo igo yakanire milioni 8 arakabere gutumeka documents kiriye konde yo ekimo egasi yo mu contract akorete eriye kibese kisokiwa arakabere ono ngitoraro kegende kiegero modi tatorete ire atadari gotebanga serikali ya Nyamira county atwari kubukuru ihe karo to kuburi mugabana ngai ikese ne autorezo sekara kumuburi maswali uno mugabana umo seneta wa county ya Nyamira ine gasi toire ne katiba yake onye gavana yari bokoranga ekarango korego nkomo gachimono iorende gara tebene keruke mugabana kiamoro siri abe kama sakarari za inias kense lakini onye kuwanjira netenga chibese kero chia tomiru pako boli kwa maswali nganga kichumegete ndio ligo bwana te kwa kire watanga seneta lega sia agenderete okora umodita general ya tena enye gitari ya bwana te kwa gachinya mwitreko ekonye abakazi ba Nyamira baratware amarwere ya maiso ya nyakoera bakabona adanga nonye chibese jawe kirwese nyagitari ye wese jinju njanya koretro mwananchi wa Nyamira faida ikiaira nyagitari ya nyako igorua ekonye umwananchi utarago kwenda bakanyamwitireko kinyagitari nayo ire ndio umodita korwo ototebinga ayo no korara kitoro kinyagitari ine bwate faide sabantu ba Nyamira yego yurwe erudume sabantu ba Nyamira ne kinyagitari cyonse pi kiri ase report yo modita general ejango kirigere libuya oto bangere mo ya monga kinyagitari ekyo no tebanga kyo so to mere ko Nairobi ngwa kitimete buya kinyagitari kingo kare kiregasi asarbote rumuncho muligerelia nongo ikero mweri obomwana maya yekenga chinsenye cyabona butko litere ne Cyrus Nyakundi hasense melimo menyerelio ni galengo irisoni makoli nagosabira twaroboligerelia naboigo butko gorobuya umugavana bwe county ya Kisii omusikessimba arati uyubwa nchite gokina chisemi nabono obuna enchira ya moyo goikirania egati chira chiri alire tabamenyi be county ya Kisii nigo akobahaligania abali bonsi baruete okobolia gwokonyora chibasari kurwa chi ward chonsi cha South Mugirango e ward ya Tabaka Buikanga Bugetenga Chitago Burabu na Muticho wikirana ase egati Kianya Marambe Jumatano eye yechirariki isano na isato mutinyi okane umwaka 2026 kuchagira chinsa ibere chia mambia asumo yiga bugu chakia na kwena na chibasari Getembe television na Getembe fema ntokole tere muyigoyo ayemo asiyemo mwensi mwaliganiwe kazi inaendelea.
omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengereryo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omochorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwanirira bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Kila nafsi na itaonye tujane kuralia okwa gwastera umanyikiruma na risba kemto Nyanchonge no mwana onyagusira omukatekista Steven Nyanchonge onsongo na Basivika Nyaboke musubati omwabo